amo kami, ang mga taga-Buronggan. Donald Dalina. Francis Sheldon Limbawan. Drop out, boys. Waray pinasran. Waray ginadman. Waray nga radtuan. Waray hiradtuan. In short, poor. Poor in mind. P-O-O-R. P-O-U-R. Poor. Tama. Kami nga. O yun. Ada, manit na nawong ni Botoy. Adiman. Utro naman. Amo ito na ng master. Nagdunot-doon kinakulangan. Si Lowell Babun. Nandito. Mga alalay. Yan yung master talaga yan. Nalokot. Nalukot. Hubog. Ada, Manila. Yan taga Manila. Ada pa. Mo ito. Alagad ko ito.